Very good morning. আজি আমি question number 50 পৰা start কৰোঁ APSc water resource যোনখন mechanical technical paper আছে আমি 50 টা complete কৰিছোঁ তাৰ বাবে ভাল লাগিছে বহুত সো আমি question number 50 আজি চাওঁ ইয়াত আমাৰ যোনটো force of friction ইয়াত সোধা হৈছে কি ওপৰত ডিপেন্ড কৰে আমি জানো force of friction যোনটো আমাৰ ফৰ্মুলা আছিল small f বুলি আমি লিখো is equal to coefficient of friction mu into normal reaction ইয়াত আমি জানিব লাগিব মই দাতিত আপোনালোকৰ লিখি দিছো যে যোনটো আমাৰ force of friction আছে first of all it depends on the nature of the surface of contact rough surface বিলাক basically produces more friction than smooth ones okay আৰু যোনটো coefficient of friction আছে it depends on the material so material of the objects in contact ওপৰতো depend কৰিব because different materials have different coefficient of friction so answer is C here okay এতিয়া আমি যাম question number 51 ইয়াত আপোনাৰ again coefficient of friction or ওপৰত সুধিছে same মই আপোনালোকৰ ফৰ্মুলা ওপৰত লিখি দিছো ইয়াত আপোনালোকে জাস্ট পুট কৰিব লাগে coefficient of friction ৰ ভ্যালু 0.4 দিয়া আছে আৰু আমাৰ স্কুটাৰ weight খন কিমান আপোনালোকৰ 120 kg force আছে okay so since আমাৰ এটা dead weight type আমি ধৰি লম so this is basically providing the normal reaction so আপোনালোকে যদি এখন স্কুটাৰ বুলি ভাবিলে example schematic diagram দি আপোনালোকে চাই লব আৰু স্কুটাৰ এই weight to আপোনাৰ কিমান দিয়া আছে 120 kg force this is the ground okay ground ওপৰত আছে so this weight is equal to capital N normal reaction এটো লিখা হৈছে ইয়াতে normal reaction equal to weight so আমি পুট কৰি দিলো আমাৰ যোনটো force ৰ ভ্যালু আমাৰ আহি গল force of friction কিমান আহিলা 0.4 into 120 48 kg force okay answer is question number B ইয়াতে আপোনালোকৰ গভৰ্ণৰ সেকশন কেটা কোৱেশ্চন দিছে এটো গভৰ্ণৰ কোৱেশ্চন এটো গভৰ্ণৰ কোৱেশ্চন এটো গভৰ্ণৰ কোৱেশ্চন সো গভৰ্ণৰ কনসেপ্টটো যোনটো আমাৰ থিওৰি অফ মেচিনছত আছিল ভালদৰে চাই লব তাত কিছুমান কনসেপ্টছ আছে মই এটা পটককে কৈ দিছো গভৰ্ণৰ যেনেকে টাইপস অফ গভৰ্ণৰ আৰু গভৰ্ণৰ কিছুমান কনসেপ্ট আছে যেনেকে হান্টিং কি হয় তাৰ পিছতে আপোনাৰ টাইপছত আপোনাৰ স্প্ৰিং লোডেড আছে ডেড weight আছে আৰু কিছুমান C বুলি এটা টার্ম আছে যোনটো probably দেই মনত যিমানটো পৰিছে equal to C range আছিল নেকি এবাৰ চাবচোন divided by C mean range of speed by mean speed কিবা এটা value of C কিবা এটা আছিল এনেকুৱা এইখিনি অলপ চাই লব সো আমি কোৱেশ্চনলৈ যাও কোৱেশ্চন নম্বৰ 52 ইয়াত আপোনাৰ হাৰ্টনেল গভৰ্ণৰ ওপৰত সুধিছে ইয়াতে আপোনালোকৰ মই কাই কৈছো টাইপটো চাব টাইপৰ ওপৰতে সুধি দিছে সো আমি জানো যোনটো আমাৰ হাৰ্টনেল গভৰ্ণৰ হয় it is essentially a spring loaded hoy so it is a type of centrifugal governor that uses a spring to control the movement of the balls instead of relying only on the gravity or the dead weight answer is B okay next ami janu juntu amar next question ase it is related to concept known as sensitivity because yate apunar question to jati bhalke sai lift or por hodise yat hodise jodi duta governor ase AB আৰু আপোনাৰ যোনটো গভৰ্ণৰ A আছে তাৰ যদি লিফট টু বেছি হয় as compared to B for a particular change in speed মানে যোনটো আপোনাৰ fractional change in speed দুটা কাৰণে সেম দিয়া আছে যদি A টু বেছি হয় it implies that governor A is more sensitive it is very important concept so আপোনালোকে এটা সেকশন বৰ কি লিখা আছে আপোনাৰ sensitivity of governor basically কি ইয়াত দিয়া আছে it basically shows how much the slip moves for a small change in speed so greater slip more dark so greater slip lift for the same fractional change in speed is higher sensitivity okay since governor A has more lift than B it responds to more quickly to speed changes এতিয়া আপোনালোকক মই দুটা বস্তু চাই থবলৈ কম গভৰ্ণৰ এটা যদি বেছি সেনসিটিভিটি বাঢ়ি যায় তেতিয়া তো গুড নে বেড এটো আপোনালোকে এবাৰ চাই লব সেনসিটিভিটি বাঢ়িলে কি প্ৰবলেম হ'ব পাৰে আমি জানো যে গভৰ্ণৰ বেসিক্যালি ইট ইজ ইউজড টু ওপেন দি ভালভছ নে যদি সেনসিটিভ বেছি হয় তেতিয়া পটককে ভালভটো খুল খাবনে নে পটককে ভালভটো বন্ধ হ'ব হে কনসেপ্টটো এবাৰ চাই লব মোৰ লাগিছে এটো ইম্পৰ্টেন্ট হ'ব পাৰে কাৰণে কৈ থলো এতিয়া কোৱেশ্চন নম্বৰ 54 টো আপোনালোকে চাব পাৰে ইট ইজ এসেনশিয়ালি ৰিলেটিং টু দি কনসেপ্ট নন এজ হান্টিং আমি যোনটো পঢ়ি আহিছিলো হান্টিং নহয় জানো গভৰ্ণৰ যোনটো হান্টিং কনসেপ্ট আছে মই ওপৰত আপোনালোকক লিখি দিছিলো হান্টিংটো চাব বুলি ইয়াত হোদা হৈছে
A governor is said to be hunting if the speed of the engine. ইয়াত আপোনালোকৰ ইয়াতে মই লিখি দিছোঁ হাণ্টিং কেতিয়া হয় So hunting of a governor occurs when the engine speed keeps oscillating around the mean speed due to over correction of the governor mechanism. মানে যদি আমি simply এটা governor আকো okay suppose এটো governor এটো sleeve হৈ গল for example তেতিয়া কি হ'ব এটো যদি sleeve হয় এটা particular n speedত এডোখত আছে এডোখত যদি n dash speedত আছে এটো n double dash speedত আছে okay তেতিয়া কি হ'ব যদি হান্টিং কনসেপ্টটো হয় তেতিয়া কি হ'ব এডোখত পার্টিকুলার এটা এরিয়াত ওপৰত তলে ভাইব্রেট মাৰি থাকিব আপ ডাউন এনেকে ওকে জাস্ট লাইক সাইনাসয়েডাল ওয়েভ এনেকে থাকিব একেটা জায়গাতে এনেকে অসিলেশন কৰি থাকিব ওকে এটো কনসেপ্ট সো হান্টিং কি হয় ইট occurs when the engine speed keeps oscillating around the mean speed due to overcorrection by the governor mechanism. Instead of stabilizing, the speed repeatedly goes above and below the mean speed, which is called hunting. So mean speed at ke upor jabo kotol jabo oscillation mai thaibo due to overcorrection himane buzi lobo. So question number 55 zonto hoy, it is very important. It is relating to আপোনালোকে কিছুমান কনসেপ্ট কিছুমান আছে আপোনালোকে মনত ৰাখিব লাগিব কিন্তু দেই যেনেকে আপোনালোকৰ ফোর্স আছে মোমেন্টাম আছে কিটামান কনসেপ্ট যেনেকে ফোর্স হৈ গল মোমেন্টাম হৈ গল কোফিসিয়েন্ট অফ ভিসকোসিটি হৈ গল এইবিলাকৰ ডাইমেনশনস খিনি মুখস্থ থাকিব লাগে তেতিয়া আপুনি ইমানখিনি লিখি থাকিব নালাগে মই জাস্ট লিখি দিছো আৰু বুজিব পাৰিব কাৰণে ইয়াত আপোনালোকৰ সুধিছে the dimensions of coefficient of viscosity এইখিনি আপোনাৰ mlt দিয়া আছে mass length time so আমি জানো যে নিউটনস ল অফ ভিসকোসিটি কি হয় shear stress equal to coefficient of viscosity divided by shear strain by du by dy okay so ইয়াতে আপোনালোকৰ যোনটো আমি ফোর্সৰ ডাইমেনশনটো জানো mlt - 2 dimension of area is l square so tau যোনটো ডাইমেনশন হ'ব ml - 1 t - 2 okay so velocity gradient du by dy velocity lt - 1 l t - 1 so mu value to আপোনালোকে ইয়াতে পুট কৰি দিব ml - 1 t - 1 আহিব okay question number 55 or c হ'ব ইয়াতে আপোনালোকৰ অলপ ফ্লুইড কাইনেমেটিক্স ফ্লুইড ডাইনামিক্সৰ ওপৰত অলপ কোৱেশ্চন সোধা হৈছে চাবচোন আপোনালোকৰ যোনটো বাৰ্নৌলি ইকুৱেশ্যন হয় ভৰ্টেক্স ফ্লো হয় ভেলোচিটি পটেনশিয়াল হয় কি ধুনীয়া ধুনীয়া কনসেপ্ট এখিনি এভাৰগ্ৰীন এবাৰ ভালকে চাই ল'ব ভেলোচিটি পটেনশিয়ালৰ কথাটো কি হয় তাৰ পিছতে যোনটো আপোনাক এগেইন ভৰ্টেক্স দিলে দেখিছে নহয় তাৰ পিছত এগেইন আপোনালোকৰ ডিসচাৰ্জৰ ওপৰত দিলে এখিনি পুৰা ফ্লুইড মেকানিক্সৰ কনসেপ্ট হয় এবাৰ চাই যাওঁ আমি সো ফার্স্ট আপোনাৰ সুধিছে আপোনাৰ আমি জানো যে ভৰ্টেক্স ফ্লো কি টাইপৰ আছে দুটা টাইপৰ হয় এটা আপোনালোকৰ ফ্ৰী ভৰ্টেক্স এটা আপোনালোকৰ ফোর্সড ভৰ্টেক্স ফ্ৰী ভৰ্টেক্সত আপোনাৰ এটা আছে vr = কনস্ট্যান্ট মোমেন্টাম কনস্ট্যান্ট ৰাখিম আমি ওকে ফোর্স ভৰ্টেক্সত কি হয় v = r ওমেগা হয় সিম্পলি মই জাস্ট ফৰ্মুলা এটা আছে এনেকৈ লিখি থৈছো বহুত ধুনীয়া কনসেপ্ট হয় এবাৰ চাই ল'ব ইয়াতে আপোনালোকৰ সুধিছে ইনে free vortex term to sabo the tangential velocity that is small v সুধিছে it is inversely proportional to the radius so ইয়াতে লিখা আছে it is no external torque যদি torque externally acte কৰা নাই তেতিয়া কি হ'ব angular momentum is conserved that is small v into r equal to constant so v inverse proportional to 1 by r এটোৱে option b হয় Bernoulli equation to বহুত important এবাৰ চাই ল'ব কি হয় কনসেপ্ট খিনি So Bernoulli equation is applied between any two points in a flow field. তেতিয়া আমি কিছুমান assumption লৈ লওঁ first assumption is that the flow should be steady flow should be incompressible and irrotational answer b হয় it is derived using the following assumptions flow is steady properties do not change with time flow is incompressible compress কৰিব নোৱাৰে মানে density is constant irrotational no energy lost due to rotation or viscosity okay question number 58 to section very important হয় velocity potential আৰু তা আপোনালোকৰ আছে stream function বুলি এটা আছে দুটা কনসেপ্ট আছে চাই ল'ব আপোনাক ভালকে আপোনালোকৰ আৰু কিছুমান কোৱেশ্চন এটোৰ ওপৰত সুধি দিয়ে যদি এটো এক্সিষ্ট কৰে এটা সুধিলে যোন দুটা টাৰ্ম আছিল এটা phi এটা থিটা probably দেই এটো stream function কয় এটো potential function কয় এই দুটাৰ ওপৰত ভালকে চাই ল'ব বহুত কিটা কোৱেশ্চন সুধা হয় ইয়াতে কাৰণ কনসেপ্টটো অলপমান টান নহয় বাট বুজিবলৈ অলপমান ধৈৰ্য লাগে হা
So আমাৰ কুৱেশ্যনটো সুধিছে যদি ভেল'চিটি পটেঞ্চিয়েল এক্সিষ্ট কৰে তেতিয়া কি হ'ব পাৰে মই ইয়াতে অলপ লিখি দিছোঁ কাৰণ মোৰ লাগিছে যে অলপ লিখি দিলে ভাল পাব আপোনালোকে চ' ভেল'চিটি পটেঞ্চিয়েল এক্সিষ্ট যদি কৰে মানে যদি এক্সিষ্ট কৰে তেতিয়া কি হ'ব লাগিব ফ্ল'টো ইৰ'টেশ্যনেল হ'ব বা ভাইচি ভাৰ্চা অ'কে ইট এক্সিষ্ট কেতিয়া কৰিব when flow is irrotational because আমি জানো যে velocity vector is equal to curl of delta of phi okay if velocity can be expressed as the gradient of a scalar function psi that is the etu ki asile string function no etu string function nasile mo sorry actually I'm very sorry here yate apnalkor yate likhute olop kheli mili hoise mo actually duta term jonto asile eta ene etu hol apnalok velocity potential de etu phi aru eta asile psi this is the string function okay ako samabar bhaldore so velocity potential exists when the flow is irrotational because velocity vector equal to gradient of phi that is this is the potential function okay if the velocity can be expressed as the gradient of a scalar function phi then the curl of the velocity is 0 monot rakhibo etu that is curl of v is 0 this is exactly the condition of irrotational flow apnaloke dekha paise ne duta term keneke related hoy etu bahut related hoy eta exist korile etu 0 ho gusi gol so next yate dia ase steady flow is not required even unsteady irrotational flow can have a velocity potential so jodi exist kore apnaloke monot rakhibo for all irrotational flows question number 59 ole ahu this is a very classic question hoy amar jonto flow of water through the hole of a bottom of wash basin it is free vortex flow when water drains via the hole of a washing basin it starts rotating naturally okay as it approaches the outlet without any external torque nije ঘুৰিবলৈ ধৰে পানীটো যেতিয়া wash basinত আপোনালোকে সাবচোন নিজে ঘৰত এক্সপেৰিমেন্ট এটা কৰি this is wash basin ইয়াতে এগাল পানী ঢালি দিব আৰু এটো বন্ধ কৰি থব লিডটো যোনটো আউটলেটটো পটককে আউটলেটটো খুলি দিব ওয়াটাৰটো তললে যাব না এই ওয়াটাৰটো হুইৰ্লিং মোশনত তলত যাব এনেকে ইয়াত আমি একো এক্সটাৰ্নেল টৰ্ক দিয়া নাই so this is a classic example of free vortex okay so in this type of flow or incest motion angular momentum to ki hobo constant thakibo because external torque dia nai ami so here is constant ami agote discuss korisu yar upor so last question for the day yat apnalkor juntu discharge of a fluid through an orifice yate moi arota bostu koi thom apnalke duta concept sabo venturimeter orifice meter এই দুটা মানে ডিসচাৰ্জৰ ওপৰত কনসেপ্টটো ভালকে চাই লব দুটা ইম্পৰ্টেন্ট টাৰ্ম হয় বেসিক্যালি ইকুইপমেন্ট হয় মেকানিক্যাল ফ্লো মেজাৰমেন্টৰ ভালকে চাই লব আৰু ফ্লো মিটাৰো চাব পাৰে সময় পালে এইটা কনসেপ্ট ইম্পৰ্টেন্ট যেন মোৰ লাগিছে ফ্লো মিটাৰ ওকে সো আমি কামিং ব্যাক টু দি কোৱেশ্চন যদি যাও ইয়াত সুধিছে which of the following factors affect the discharge of a fluid through an orifice ইয়াত density velocity viscosity আৰু টেম্পাৰেচাৰ গুটেকিটাই হয় কেনেকৈ হয় মই দিয়া আছে So discharge through an orifice is given by Q equal to coefficient of discharge into area into root over 2gh. Here CD is the coefficient of discharge influenced by fluid properties such as density, viscosity, temperature. Okay. Density affects the flow behavior and pressure conditions. Viscosity, higher viscosity implies higher resistance and discharge to komi gusi jabo jodi viscosity bahe. Because resistance besi pabo obviously. Okay. Our temperature basically it changes delta s মানে change বুলি ভাবি লব it changes the viscosity density indirectly affecting the discharge so answer is all of the above so ধন্যবাদ